Camiñei a pé monte arriba, sen máis pausas que as que existen no camiño dun arrieiro, ao percorrer a mesta corredoira da liberdade, onde a loita cotiá descobre estrelas vermellas como o sangue derramado polo meu pobo, nunha historia pragada de inxusticias.